Halo, selamat pagi teman-teman subscriber dimanapun Anda berada. Di pagi hari ini ada Infinix ya, tidak bisa cas hot 10 play. Mari kita matikan dulu teman-teman handphonenya. Kita buka langsung, ini positif dari konektor ya. Bisa ngisi tapi turun baterai ya. Ini saya pastikan ini masalah sering terjadi dari Infinix, biasanya dari lampu indikator atasnya mati hidup itu pengisian udah nggak normal. Kita langsung bongkar aja bagian PCB-nya teman-teman. Bautnya lumayan banyak ya. Untuk Infinix ini saya setiap minggunya sering teman-teman pergantian konektor. Ini kadang dapat 3 user, kadang paling sedikit 2, paling banyak nyampe 6 satu minggu, hampir satu hari satu handphone ya. Oke teman-teman, untuk itu udah dibuka. Kita tinggal cabut. Kita sordel dulu ya untuk bagian vibratornya. Itu ada 2 kabel di situ. Oke, pelan-pelan teman-teman untuk menarik PCB-nya. Oke, sesudah itu kita nggak banyak cerita lagi. Ini dikarenakan ini udah positif dari konektor ya. Kita langsung ganti saja konektornya. Pakai blower ya teman-teman. Sebenarnya cuman pakai sordel juga bisa sih untuk mengerjakan pergantian konektor ini. Oke, selesai cari konektor baru. Konektor baru sudah dapat, kita kerik-kerik bagian kuningannya ya teman-teman, supaya timah dari PCB-nya menempel ke konektor. Oke, sesudah rata dikerik semua, kita tinggal langsung pasang saja konektor ke PCB-nya. Oke, panasin dulu PCB-nya supaya timahnya melumer dulu, baru kita tempelin konektornya. Oke, pelan-pelan teman-teman. Mohon maaf ya untuk video kali ini nggak begitu jelas karena kameranya saya taruh di atas. Oke, ditekan sedikit, sip, beres. Diterawang lagi, oh ternyata masih ada yang ngangkang, kita ambil, buka dulu, periksa lagi, benar. Ini kenyataannya masih ada yang ngangkang teman-teman, kurang rapat. Kita ambil sordel. Oke, di sordel kaki-kakinya dulu, dirapetin lagi biar pengecasan ampemeternya keren. Kalau semuanya udah terisi, tambahin plug ya sedikit, sordel lagi sampai terisi ya si kaki konektor dengan dari PCB-nya itu menyatu gitu teman-teman untuk timah sordelannya. Sekiranya sudah rapi, kita tinggal bersihin, lap dulu sebentar, semprot lagi karena. Oke, saya coba dulu ya teman-teman.
karena posisi casan jauh dengan kamera ya. Oke, udah saya coba normal. Kita tinggal perapihannya. Jangan lupa ya, vibrator yang 2 kabel tadi solder lagi. Dipastikan presisi. Dan ingat ya, warnanya kan ada 2 warna dari situ. Warna merah sama warna biru. Oke, semua sudah rapi. Tinggal kita penutupan video akhir dengan penutupan baut dari backdoor PCB-nya. Oke, jangan sampai ada yang ketinggalan ya. Ini baut lumayan banyak teman-teman. Satu persatunya yang kencang tapi jangan terlalu kencang. Oke. Sip. Seperti ini ada baut yang mengganjal nih, aduh. Oke teman-teman subscriber dimanapun Anda berada, video pergantian konektor di pagi hari ini cukup segini aja. Dan diawali dengan kopi hitam sedikit gula. Oke, yang sudah menonton jangan lupa subscribe. Jika ada pertanyaan tinggalkan di kolom komentar. Gitu aja ya teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.